Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Banɛ ruac liŋ kɛ ta̱a̱ karabä kɛ mɛn ci bath rɛy wec kä Ethiopia. Kä banɛ ruac bä kɛ lɛr ti kɔ̱kiɛn. Ala karabä cɛ bath pan, cɛ bath rɛy wec in cɔal kɛ Bedele. Ca lat in ɣöö tëëkɛ cueer ti ci pol kiɛ thilik in di̱i̱t in da̱a̱n in ten wi̱ni mɛn ku karabä in nuŋ kä Gambɛlɛ. Ɛn Bedele, Metu kiɛ mi cɔal ilɛ Babur ɛn wi̱ni kɛɛliw. Ca lat ɛn nɔmɔ ala pol ɛmɔ kiɛ thilik ɛmɔ, thilik di̱i̱t ɛmɔ. I̱ ca jɛ kual ɛ cueer ɛnɔ. Kɛ thilik mi ca dee luäŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ ka̱m raar, thilik mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn thilik ɛmɔ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn tɛt kɛ jɛ kɛ jɛ kiɛ ca dee luäŋ kɛ tet bä. Da̱a̱ mi ŋuk kɛn jɛ kä ŋuŋ dee bä dee yik bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɛn nɔmɔ cɛ karabä cɛ jak kɛ ɣöö bɛ thil kɛ ilɛ Babur kiɛ kä Gambela kä Metu kä Bedele kɛn wi̱i̱ diaal in tin kɔ̱kiɛn in ten gua̱a̱th mi. Lo̱c ci karabä ɛn tämɛ, cɛ jiɛɛn ɛ pan cu mɛn ɛ tämɛ kɛn ɛ ben rɛy wec kä Gambela. Ala Gambela ti muth ɛ tämɛ thil mi cɔal i̱ karabä ɛn mi canɛ mi ca jɛ kulɛ kɔn la̱t. Kuac kɛ jɛ ɛn ɣöö mɛ tuɔɔkɔ kɛ cueer wala cikɛ cueer kiɛ tëë mi ci tuɔɔk ni jɛn mi rɛy kumɛ kä ca jɛ ŋäc kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raa ji̱ duaar wee kɛn dɔ̱ŋ kɛn dee karabä yɛrɔ kiɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɔ ka̱nɛ ni ŋa̱c. Ca la ni jɛn ɣöö i̱ ca engineer ca kɛ naŋ ɛn wi̱ni mi a lo̱ bi kɛn ɛ wee bi kɛn karabä mɛ daan ɛn ca thilikdɛ ca jɛ yar bi kɛn ɣöö rialikä. Ca lar inɔnɔ. Ɛ wa jɛn, ɛ Bedele kulɛ a wut kä Metu ɛ la mi tekɛ kilometer ti cop kɛ 230. Ɛnɔ. 230 kilovolt high power transmission line dɛ. Min di̱i̱t, min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ la ciɛ karabä tɔɔdan. Ŋin karabä kɔn la wä rɛy wec kɛ ti ciek ciek. Duŋ karabä min di̱i̱t min jiɛn kä Addis Ababa, min ben kɛ bɛ ben kä Jimma, bɛ ben kɛ Bedele, bɛ ben wä kui̱n di kɔk, bɛ ben kä Gambɛlɛ. Ɛn min di̱i̱t dan ku karabä la da̱a̱k kɛ wi̱ni, ɛ jɛn ɛmɔ ca puɔ̱nydɛ ca jɛ toloni ɛn thilik di̱i̱t ɛmɔni. La ta̱yɛ la lat kɛ jɛ, la lat kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee naŋ, la naŋ ni jɛ kɛ riey nhial kiɛ ba jɛ naŋ kɛ thurbil di di̱t ba kulɛ wä dup, lo kä bumɛ ɛlɔ̱ŋ ci mi dee mal, cɛ dee mal tɛth, cɛ dee tɛth kä ruaadɛ, kä ti kɛ run diaal. Mi nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ mɔ thɔ̱ŋ mi ka̱n lotdɛ ka̱n ŋa̱c ca ŋa̱c ni jɛn ɣöö ci cueer ci kɛn karabä nɔmɔ ci kɛn ɛ yar. Nɔmɔ ɛ ruac mi ca lat rɛy wec kä Ethiopia kɛ kui̱ karabä kä min ci bath. Ɛnɔ, ci kuäär dan la kuäär karabä kɛ, ci kɛn lat do̱ ka thi̱n tekɛ lät duun wä kuackɛ cäŋ dan mi dɔ̱ŋ dee kɛn thuk ɛn walɛ thuk run kiɛ dee thuk nɛy kuackɛ jɛ. Ti na rɛy muɔth ɛn tämɛ kä Gambela kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kɔn tin bi kui̱c Gambela kui̱c ɛmɛ. Nɔmɔ ɛ mi dee yɛn ɛ liŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci karabä cɛ bath kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ nyɔk ruac kɛ kui̱ Ethiopia, ala Ethiopia kɛnɛ Eritrea, ti kɛn kɛ ŋa̱r mi dee ŋa̱r kɛ cäŋ 31 kä pay 10 ruɔ̱n 2024, la ŋa̱r kurɛ kä mɛ la ŋa̱r kɛ cokni. Kuɔlɛ la Africa Cup of Nation qualifier kiɛ gua̱th dan in la na wi̱i̱ a ŋa̱r thi̱n kɔ bi wi̱i̱ bikɛ wä ko̱ŋ kɛ kurɛ. Ca lat nɛnɛ. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ ci ji̱ Eritrea mɛn dee kulɛ ŋa̱r kɛ Ethiopia. Kä ŋa̱r mi dee jɛ ŋa̱r ɛ wi̱c kä South Sudan kä Juba International Stadium rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ ci kɛn a cancel kiɛ ca jɛ ŋuɔk kɛn ci nɛy bi ŋa̱r. Cikɛ bi ŋa̱r rɛy wec kä South Sudan kiɛ ci ji̱ Eritrea ci kɛn bi ŋa̱r kɛ ji̱ Ethiopia. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ kap kɛ ŋa̱r mɔ cuɔ̱ŋ jɛ ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö dɔ̱ŋ daa kui̱ thiasɛ kä kiɛ kui̱ ta̱a̱ dan ɛn ti kumɛ ni ti kɛn kɛ rik kɛ jɛ la kumɛ Ethiopia kɛnɛ kumɛ Eritrea ka̱n luɔt ɛ ka̱n kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Duŋdɛ ɣöö cɛ kɛn, ci kɛn bi lɛ ŋa̱r ca ŋa̱r mɔ ca jɛ kap cuɔ̱ŋ. Nɔmɔ ca jɛ woc ɛ tämɛ. Ci ŋa̱r ɛmɔni ca mi ci pak kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Thilɛ wec mi bikɛ rom ɛn Eritrea, ɛ lo̱c cɛ jiɛɛn kä jɛn Africa Cup ɛmɔ. Ɛn wecɛ dan ɛn dɔ̱ŋ guic kɛn ɣöö bi ŋa̱r kɛn Ethiopia dɔ̱ŋ dara Tanzania, da Tanzania kɛn Sudan, you know, dɔ̱ŋ kɛn it kɔn dee rom cu Eritrea cɛ jiɛɛn ala ta̱yɛ dan ɛn ca schedule ca ja̱ riŋ kɛ jɛ ba la nyɔk ni yɛ däk nyɔk. Ba jɛ däk, ba na kulɛ lar mi naan a tuɔɔk. Ɛn ɛmɔ, ɛ mi ci rɔɔdɛ lar ɛn tämɛ, kuackɛ mɛn dan ɛn tuɔɔk kä kɛ thɔŋ ɛmi. Lɛr dɔ̱diɛn dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ta̱a̱ dan ɛn cuc nɛy tin te rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ kɛ kui̱ nyɔc ɛn dan ɛ däk naath. Nyɔc mi di̱i̱t däk ɛn naan tämɛ ca lat ɛ ɣöö 1.3 million, nɛy ti cop kɛ million ti kɛl. Ɛnɔ, million 1 wa kɛn Cɛ tekɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cikɛ jek rɛy nyuac in da̱a̱n in dee kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ci nyuac ɛmɔ tämɛ ca riɛk ɛlɔ̱ŋ, mi ci rɔɔdɛ lar ɛn tämɛ rɛy wec in wi̱ni. La nyuac ɛmɔ cɛ wi̱i̱r cuɔp kɛ 42. Ɛnɔ, ti la counties ni, la counties kä South Sudan kɛɛliw kɛn wi̱i̱ tɔ̱ kɛn diaal. Wänɛ kä Abyei administrative area ni wi̱i̱ ti kɛn diaal ca lat ɣöö cɛ kɛ muɔl kɛ nyɔc. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ni tin kɔn la, tin la ji̱ United Nation, min te rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ nyɔc cɛ ben kɛ jɛ. Ca ji̱ humanitarian ca kul la lär ni ɣöö dee kɛn nyɔc ɛmɔ, dee kɛn na luäk rɛydɛ kɛ ɣöö na cuc kɛ kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ, ɛmɛ dee yɛn ɛ ŋa̱c. Ɛ mi nyɔk kɔn jiɛn nyɔk banɛ wä kä lär wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Thia̱a̱ŋ kɛ wäär, ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi tuɔɔk kä wi̱i̱ tin kɔn tin ti jalap ni thi̱n, kɛnɛ wi̱i̱ tin kɔn tin ti ji̱ Juudh thi̱n, ala Israel kɛnɛ Gaza. Ca lat ɣöö thia̱a̱ŋ, cɛ te ko̱r mi ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ, la ci ji̱ Israel, ci kɛn wec ɛ cɔal kɛ Iran ci kɛn ɛ bök. Ɛnɔ. Wa ca wec ɛ dan ala capital duŋ Tehran ɛmɔ wa ca jɛ bök kɛ dey ɛ ji̱ Israel. Ci riɛk ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca lat kɛ jɛ ni thia̱a̱ŋ, wa ji̱ Israel loc kɛn lat ɛ dan ca lat kɛ kɛ. Mëë ci tuɔɔk ni kɛ jɛn 2023 ɛ dan. Wa kiɛ bök ni kɔn ɛ dee wa cuŋ ɛn kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈r ji̱ Israel. Ci ko̱r ɛmɔ tämɛ wa cɛ rɔɔdɛ la̱t thi̱n. Ɛnɔ. Mi ci tuɔɔk ɛn nɔmɔ thia̱a̱ŋ, lo̱c ci ko̱r cɛ tuɔɔk thia̱a̱ŋ rɛy wec in wi̱ni, lo̱c ci ji̱ Israel cik wec ɛmɔ ci kɛn ɛ bök kɛ mɛc kiɛ kɛ dey. Nɛmɛ kɛl, mi dee yɛn ɛ ŋa̱c. Ɛ nyɔk tëëk ruac mi ca lat bä kä ɣöö ci wec in cɔal kɛ North Korea, cɛ dee ni kɛ cɛ kɛ jak kä Russia lo̱ bi kɛn wä ko̱r kä Ukraine, bikɛ Ukraine bi kɛn wä nyieeny kɛ kɛ. A tëë mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, ca lat ɣöö nɛy ti kɔn la cɔal South Korea kɛn bi nɛy ji̱ Ukraine bä bi nɛy kɛ luäk ɛnɔnɔ. Ci nɛy ti kɔn tin tekä Germany ci kɛn lat ɣöö nɛmɛ ci mi gɔaa kɛ kui̱c ɛmɔ jiäk ɛn ɣöö mi wee wec ɛmi mi cɔal kɛ North Korea wee rɔɔdɛ mat ɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ Russia. Dɔ̱ŋ dee ko̱r mi di̱i̱t dee rɔ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn nɔmɔ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy ko̱r tin kɔn tin tuɔɔk kä wi̱i̱ tin te ko̱r ɛn tämɛ. Kä kɛ ti bɛc bɛɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lɛt ciɛ thilɛ nɛy ti liŋ ro̱diɛn ɛ tämɛ kä kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ luäk kɛn ro̱diɛn nɛy ti ŋuan wä kɛn kɛ lia̱a̱ kä ci kɛn ɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Nɛmɔ kɛl. Ɛ mi wä kɔn ben gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ United Nation kiɛ United States kɛ ta̱a̱ voting kä kiɛ election ɛ daan lɛt kɛnɛ. Wa lat kɛ jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ wëë kɛɛl ɛlɔ̱ŋ ɛ lo̱k wëë kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw dɔ̱ŋ bikɛ pa̱a̱r kiɛ dɔ̱ŋ dee kuäär in di̱i̱t. Dɔ̱ŋ dee a path bä duundɛ cɛn ciötkiɛn da̱ŋ rɛw yɛn a bi lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛn kɔn dee yɛn kɛ liŋ ɛn ɛmɛ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan, ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɔk jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. Bye bye.